Oke teman-teman, sekarang kita mau tutorial cara sound effect di CapCut. Nah, pertama teman-teman masukin foto atau videonya dulu ya. Teman-teman bebas, ini hanya contoh saja. Saya kebetulan lagi ikut kelas di Skill. Ini bukan sponsor ya. Oke, langsung aja, ini gampang banget ternyata. Ke menu audio. Nah, teman-teman tinggal ketik misalnya pin sound. Nah, teman-teman tinggal diklik. Tuh ada suaranya kan? Kita ke bawahin. Nah, ini hanya contoh ya. Udah gitu biasanya sound yang blue cari lagi. Oh ya, jangan yang ada tanda diamond ya, soalnya itu berbahaya. Dan itu cari lagi yang biasanya yang dipakai YouTuber-YouTuber ya. Push. Nah, ini nih bisa dipakai. Terus aja kumpulin di sini. Udah gitu slap biasanya. Pokoknya teman-teman cari aja ya. Nih kita contohin ya. Jadi teman-teman nggak usah download di YouTube ribet kayak Premiere. Teman-teman tinggal nyari langsung di sini. Dan ini list-list yang lagi hot tuh. Tuh dari marketing semua bisa dicari. Ini enak banget. CapCut tuh benar-benar instan. Cuma ya gitu minusnya ada yang diamond, ada yang berbayar. Jadi teman-teman cari yang gratisan aja. Kalau teman-teman yang gratisnya nggak ada berarti dari YouTube. Itu aja teman-teman. Thank you.